Kısaca firma hakkında bilgi alabilir miyiz? Muzaffer Kağıtçıoğlu Tarım Makineleri firması yaklaşık 70 yıldır bu sektör içerisinde. Evet. Makineler hakkında kısaca bilgi verebilir miyiz? Makinelerimiz hububat ve not bakliyat temizleme ve eleme makineleri Eleme olarak amaçlı kullanılıyor. kullanılmakta. Kapasitelere göre küçük çiftçimizin ve büyük kapasitede iş yapan sanayicilerin işini görebilecek makineler. Bu şekilde de üretim yapılıyor galiba. Aynen. Son haline getiriyor Aynen. galiba. Paketleme de mi yapıyor aynı zamanda? Paketleme yapmıyoruz, sadece boylama ve temizleme yapıyoruz. boylama ve temizleme. Yani daha doğrusu sınıflandırma ve temizleme demek En daha çok mantıklı. nereye satıyorsunuz ürünlerinizi? En çok nereye satıyoruz? Bölgesel olarak mı Bölgesel olarak soruyoruz? Türkiye içeri, yurt dışı. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu Trakya diyelim. vardır. Trakya'da da var. Bunun dışında yurt dışında Bulgaristan bölgesinde, Balkanlar bölgesinde, keza Azerbaycan'a Yapıyorsunuz. satış yapıyoruz. İhracatımız var. Bu şekilde yapıyorsunuz. En çok neyi soruyorlar müşteriler geldiğiniz standla? Müşterilerimiz Veya yoğun neyi olarak, merak ediyorlar? şimdi bu sektördeki makinelerin çoğunu Az çok biliyorlardır. aynen biliyorlar ve boylamada hassasiyeti merak ediyorlar. Bizim de makinelerimizde en fazla hassasiyet kısmına eğildiğimiz için başarımız zaten Oradan fark ediyor. kaynaklanıyor. Mesela bu makine ne kadar satılıyor ortalama fiyatı? Yani şimdi burada fiyatı zikretmek ne kadar doğru olur bilemiyorum ama çiftçimiz gelirse burada. Söylüyorlar ama Yani şöyle fiyat çıkıyor söyleyelim, galiba. küçük çiftçimizin gayet ulaşabileceği ve alabileceği rakamlar. Teşvik de alıyorlar mı? Peki Tabii bu tabii makineyi teşvikler alırken ve veriyorlar tarım galiba, onun için kredi söyledim. kooperatiflerinden destek alabiliyor. Hibe yardımı şeklinde Tabii alabiliyorlar. kesinlikle. Peki teşekkür ederiz. Ben Kolay teşekkür gelsin. ediyorum.